ព្រះករណាព្រះបាទសម្តេចព្រះមហាវីរក្សត្រព្រះវររាជបិតាឯករាជ្យបូរណភាពទឹកដីនិងឯកភាពជាតិខ្មែរជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៃយើងព្រះអង្គបានសពព្រះរាជហឫទ័យប្រោសព្រះរាជទានបង្ហាញជូនជនរួមជាតិជាកូនចៅចៅទួតរបស់ព្រះអង្គបានទេសនាវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ដ៏ល្អល្អជាច្រើនមុខ ដែលមានតម្លៃដ៏វិសេសវិសាលបានរៀបចំតម្កល់តាំងប្រកបដោយសន្តិភាពខ្ពស់នៅក្នុងសារមន្ទីរព្រះបាទសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុស្ថិតនៅក្នុងព្រះបរមរាជវាំងព្រះករណាព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ព្រះអង្គបានសពព្រះរាជហឫទ័យមានព្រះរាជអង្ការដែលមានព្រះសូសៀងដើមដូចតទៅ សូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ជាទីបំផុតសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ជាទីបំផុតសូមគោរពជនរួមជាតិគ្រប់រូបបងប្អូនកូនចៅចៅទួតជាទីរលឹក ទីរាប់អានទីគោរពទីស្រឡាញ់ដ៏ជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតទាំងក្នុងព្រះរាជាណាចក្រទាំងកូនចៅដែលនៅក្រៅព្រះរាជាណាចក្រមាតុភូមិថ្ងៃនេះទូលព្រះបង្គំជាខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំមានកិត្តិយសមានសុភមង្គលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គ ជម្រាបសួរបងប្អូនកូនចៅចៅទួតទាំងអស់ហើយមានមហាកិត្តិយសផ្ទេជូនមាតុភូមិកម្ពុជាប្រជាជាតិប្រជាជនកម្ពុជាប្រជារាស្ត្រកម្ពុជាជាទីគោរពសក្ការៈស្នេហាជាទីបំផុតនៅសារមន្ទីរព្រះសីហនុនេះ ហើយនៅក្នុងសារមន្ទីរដែលព្រះបរមរាជវាំងនិងព្រះរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាលោកបានស្ថាបនារៀបចំដ៏ល្អប្រពៃនេះមានអនុសាវរីយ៍ជាច្រើនដែលមានតម្លៃមិនមែនតែសិល្បៈឬ វប្បធម៌ទេគឺតម្លៃប្រវត្តិសាស្ត្រទូលព្រះបង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំសូមជួនរួមជាតិទាំងអស់ប្រជាជាតិកម្ពុជាយើងទាំងអស់រដ្ឋនិងមាតុភូមិកម្ពុជាទាំងមូលលោកទុកសារមន្ទីរនិងអនុសាវរីយ៍ទាំងអស់ដែលមានក្នុងសារមន្ទីរនេះ ជាសម្បត្តិរបស់ជាតិរបស់រដ្ឋរបស់មាតុភូមិកម្ពុជារបស់ប្រជារាស្ត្រប្រជាជនកម្ពុជាទាំងអស់សូមអរព្រះរាជគុណអរព្រះគុណអរគុណជាអនាយកបកា ភ្លុកដំរីមានចម្លាក់ដ៏វិសេសវិសាល អនុសាវរីយ៍នេះមានតម្លៃបំផុតហើយក្នុងហឫទ័យនៃទូតព្រះបង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំព្រោះជាសក្ខីកម្មដ៏វិសេសវិសាលបំផុតឧត្តមបំផុតនៃមិត្តភាពភេទរៈភាពគ្មានវិកវេហើយគឺថាគ្រប់កាលៈទេសៈគ្រប់ សម័យទាំងអស់គឺមហាមិត្តទូលប្រាប់បង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំ
lục bờ thiên nia thập đại nơi sa thiên na rót Guinea Afrik anh cũng đâm xe cụ tù rê lục bàn thoai nông chăn nằm mùi quan tùm buôn rồi chất sạp bì lục bàn bạc ca chun chiết bị phốp lục tàng mùl chriếp thà sa thiên na rót Guinea tàng mùl còm trò xâm đạch nô rô đông xì hà nụ đà ráp khăn ông thà nạ chìa bà mục rót pinh lạc khăn nạ chá bạp sá rộp tàm rót thà thò mô nôn rìa chìa nà chạc Campuchia chìa bà bay đa chiết bà chìa chiết bà chìa chôn bà chìa rìa Campuchia lục nâng khát khom thôi giang nà ôi mà hà mất lộ khăn ông bị phốp lộ miền thuyết Afrik chưa đám cứ còm trò xâm đạch xì hà nụ rồi hốt đó lộ bàn vân tàu bà tế miền tộc hùm lộ vĩnh cứ Campuchia khăn ông kê tì vô hỏi khăn ông thả nạ chìa bà mốc rõt bình lạc khăn nạ chứ bạc chân năm 1972 anh cũng đóng xe cụ tù rê bàn bắt đầu ăn ụ xa vỡ rê nê đó tù bà bà cung chìa khá nhông khá nhông bà cả rô nà khá nhông nê chìa cầm phương pistole mà hà kê tì yô thuơ ông bì phlục thuơ ông bì mía mía sọt đã chìa ăn ụ xa vỡ rê đó miên ạ thần này đó khu phô bóng phót ông bì xâm nặng mô hà mật nê khí nhông đó thông mô hê mìa cứ ai ủ đông lúc mà hà xe nà bà mô cầm yên sung ai cả ạ mẹ cô tê đó chìa tì cổ rốc sna hà bóng phót chìa ạ mạ tạ nê bà chìa chết cô rê sa thiên nạ rọt bà chìa mì nật bà chìa thập bà tay cô rê bà ông đã khi nhóm tục chìa bong bằng cát nơi khi nhóm thật lọc ta sở lành rõm an khi nhóm còm trò khi nhóm cực cả lạc tê xạ tèm ơ lô bà bà này bà riêng âm nói nì đã bây chìa sạc khay cam môi khi nông chìm nào bà sạc khay cam rõm ơ nông tuốt sở vọt mùi quan của buôn rồi chất sập một tuốt nâng ba chập bọn là càng này cứ thả lộ con trò khi ông đà ra chia bì xe khi nông ca để khi ông to su đam bay rung đó chiệt sát thập na làng vinh nâu ai kỳ riêng bổ nạp hiệp tức đây ai kỳ hiệp chiệt Campuchia dương នេះជាព្រះឆាយាលក្ខណ៍ព្រះបាទអង្គឌួងព្រះបាទនរោត្តមព្រះបាទមុនីវងព្រះបាទនរោត្តមសុរាមរិទ្ធសម្តេចព្រះមហាក្សត្រីយានីព្រះស៊ីសុវត្ថិមុនីវងកុសុមៈនារីរតន៍សេរីវឌ្ឍនានេះជាអនុសាវរីយ៍មានតម្លៃដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតក្នុងហារតី nay tu para bung cung chi khyom khyom pa kar na khyom ba dai tu para bung cung chi khyom khyom pa kar na khyom pra si suvat ko samak ni ri rat pra maha ksatriya ni nei kampuchea yeung pra ong pichuon khlang knong tuasavat 1970 kroy dael ban cho cha chmuoy nang lok prathania thapadai nei amerik lục bà thiên nhiên thập đầy Richard Nixon lục Richard Nixon thoai bà ông đã diễn bị Phnom Penh tổ chút nâng côn môn nâng sụp quật hỏi bà ông khám hiên xong bắt trọp ấy tàu tam bà ông sân thân sân thoát tế miên bần tích bần tuôn đi bà ông lục tục bà tiên
tụt ra bằng công chức nhóm, bởi chí tiên tụt ra bằng công chức nhóm, khi nhóm bạc rõ nạc nhóm. Ây lâu, tụt ra bằng công chức nhóm, khi nhóm bạc rõ nạc nhóm. Nâng, xâm đạch mai, nô rô đông môn nhìn nhiệt, xì hà nụ, cứ dù là thà, của chôn tụ chiết, miệt tụ phùm, khăn ông xa rạc môn tì nì, chôn tụ bì chia riêng. Chia sẵn bắt toàn rô bỏ chết Campuchia dương. Cứ chia ảnh lúc xa vỡ ri. Ông bì mà đai tu bà bằng cung chìa khi nhóm, khi nhóm bà cả rô nà khi nhóm. Sau chùn chết, mẹ tập hôn. Chia chết, chia chôn, chia riêng. Chia sẵn bắt chết Campuchia dương. ព្រះរាជសកម្មភាពព្រះករណាព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរនិងសម្តេចព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមេដាជាតិខ្មែរក្នុងព្រះរាជពិធីច្រត់ព្រះនង្គ័លនៅឆ្នាំ1969បន្ទាប់មកនេះមានព្រះឆាយាល័ក្ខណ៍ព្រះករណាព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរសម្តេចព្រះវររាជមេដាជាតិខ្មែរក្នុងអំឡុងទសវត្សរ៍ឆ្នាំទី 80 ចម្ពោះគ្រឿងអិសរិយយសទាំងនេះគឺជាគ្រឿងអិសរិយយសដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនិងមានតម្លៃដ៏វិសេសវិសាលដែលថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជានៃបណ្ដាប្រទេសជាមិត្តរបស់កម្ពុជាបានថ្វាយចម្ពោះព្រះករណាព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរសម្តេចព្រះវររាជមេដាជាតិខ្មែរមានព្រះឆាយាល័ក្ខណ៍ព្រះករណាព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរនៅក្នុងព្រះបរមសារីរិកសម្បត្តិលើកទី 1នាឆ្នាំ 1961ព្រះរាជកិច្ចយាងជួបសវនកម្មជាមួយព្រះចៅអធិរាជជប៉ុន ព្រះរាជជំនិនអាយដំនាយករដ្ឋមន្ត្រីជួរអិនឡាយសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនអាយដំលីផឹងប្រធានសភាប្រជាជំនិនអាយដំប្រធានាធិបតីសុខណូប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីនាឆ្នាំ1961អាយដំផាំវ៉ាន់ដុងនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមអាយដំជុនកេណេឌីប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកព្រះឆាយាល័ក្ខណ៍អំពីព្រះរាជសកម្មភាពព្រះករណាយាងទទួលអាយដំសាដឹកហ្គោលប្រធានាធិបតីបារាំងនៅឆ្នាំ1961ព្រះរាជសវនកម្មជាមួយ
đặc nôm chôn khắp bố này sát sát nạc rư. Nì kia nụ sao rì miên tâm lây kháng mô sanh chai tà nà đọc khắp bố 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 phót mùi tiệt cứ chia trẻ hôm nay đó thay thla miên át thần này đọc khắp bố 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 phót ổng bì vi rạc bố rô thông khăn ông bảo vật thị xa chân nâng bị phục lộ cứ anh đâm lộ nì dỗ rốt môn trây nây xa thiên nạ rốt bởi chìa miền đất chân chú ân lời đại tu bà bà công chì khi nhóm khi nhóm bà kà bà nà khi nhóm sở lãnh đô chìa bong bà kà lộ bàn đai lẹ bong tu bà bà công chì khi nhóm bà kà nà khi nhóm tê cụp cả lạc tế xạ, cụp cả lạc xa máy tầng ọ. Các nông tốt xa vọt, chân nằm một quán phòng vốn rơi chất sập, lô bàn. Mẹ ta, bà mẹ ta, bà đó là ảnh lúc xa vỡ rì. Đó bà nứt nè, cứ thua nâng đây, đòi chiêm chấm nan bằng phót. Nếu các nông xa thiên nạ rật, bà chiêm mẹ nứt chân thua ổng bí phá lục. Hồi, bằng hai nhà ấy khơi thở. Vọp thoa chân cứ lụt loa giang nạ hỏi miền rương bình đôi chìa Campuchia dương chân đai miền rương bồ ràn ní cứ chìa tất tập hiếm môi này rương bồ ràn miền bà chìa bây bằng phót nâu khăn ông xa thiên nạ rọt bà chìa miền đất chân
miên ăn lụ sao ri đó miên tầm lai chia pra vật thị xa tầm lai chia mânu sang chai tà nà đọc phung phô bằng phót cư pra bút tử rù sân ông pra ông pra bà rong mạc rù nê dương đà dương cổ rúp sạc kà rạc sân ai hà lưu chi vật nê dương miên pra bút tử rù bay pra ông đà con chào nẹ sọc phùm khăn ông chuôn nọ bọt nê Campuchia dương khăn ông ổ cà đà sầm đáy âu ban vân trở lọc mẫu nâu chìm mùi bóng ôn con chào chào tuột vinh khăn ông tô sơ vọt mùi quan bầm buôn rơi cao sập cứ con chào mình nia do mà thoai sầm đáy âu bị sọc phùm rồi bọc luôn rồi đà luôn ban thua chìm ca tớ nâu khăn ông bà thò rồi đi nâng nâu miên bà bút thử rùm đọc bí sức cư con cháu sọc phùm bay phùm muối ban nọp bà bút thử rùm đọc là o rộng ở vây tâm phùm bàn đài tay tăng nâu cần đà tì sầm khăn này xa rạng một tì ra xe ăn nụ này sầm khăn bằng phật phù môi tiết ban thoai nâu bà bút tử rù đó là o bà bê này bà rong bà ràn rộng cắt thay một bàn tì nì phùm mùi tiền phùm mùi tiền bàn thoai nâu bà phút tử rù đó là o bà bê bằng phút nì mùi bà ong tiền cứ nẹp chuôn đập bật bằng ôn con trâu lô thơ sài chẳng ca thơ bàn khơi bà phút tử rù nì hỏi mình đi mình đi à dọc một thoai xâm đánh âu khăn ông bà bà rộng rì chì vẹn anh chơi bì sọc phùm rô bọc lộp mà tàng nè ri tàng bò rọc tàng con cháu tàng cổ xa nòm một thoai nì khăn ông hà rà tê tù bà bà cung chì khi ông bà cạo rô nà khi ông cứ thán nơ chọc chì nịch chì à mặt tạc ក្រៅពីវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ដ៏មានតម្លៃដែលព្រះករណាព្រះបាទសម្តេចព្រះមហាវីរក្សត្រព្រះវររាជបិតាជាតិខ្មែរជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ព្រះអង្គបានសពព្រះរាជហឫទ័យព្រះរាជទានរួចមកហើយនោះនៅមានវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ល្អៗប្រកបដោយអត្ថន័យដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ជាច្រើនទៀតធ្វើអំពីមាសប្រាក់និងវត្ថុមានតម្លៃផ្សេងៗដូចជាដើមផ្លែប៉ោមធ្វើអំពីថ្លើមថ្មលាបពណ៌យ៉ាងស្រស់ប្រណិតជាដង្វាយរបស់
quay nơi chân nằm mùi quán và mùi rời phải sắp rằm phí. Vật thô ảnh ổn sau vầy chi cần ngọc mít quay đòi ai dự đồng lịp phấn và thiên sắp hiếp và chi chân chính. Tên cùng nụ tế sập hiếp, xâm phấu, thố, chiếc đồng hoài rồi bỏ ai dự đồng ảnh ủng thiên sập hiếp bởi chí chân này xa thiê rà nạ rốt bởi chí bình đất chánh thoai nơi chân năm bị quản mối.
phân bên mùi xâm rạp thả chi đồng vai ở bộ ai đồng bộ hát sinh nạp rồi một kim yên xuống à kẹt mẹ của tết đọc nam ở bộ bộ chí chân cổ rế rút xâm nạp ai đồng xu cân nấu chi đồng vai ở bộ lô chân tiêu mê cao và tí xu cân nấu bụ trí bộ thi nê thập ở đây ấn đầu nê xí vật thô ảnh ụ sao vri chi đồ tê xa lấy rút tếp áp xô cổ rút chi đồng vai ở bộ ai đồng ạ tây tạng bộ thi nê thập ở đây xu hạt tô ấn đầu nê xí đồng vai robot phim hạt sắt protein Malaysia đồng vai robot promokrot Myanmar trong miếng vật thô anh sau về dạng lõa ít cho chỉ tràn một tiết đại chi đồng vai robot phim hạt sắt nâng predict cho vùng sanu vùng này predict chi là chặt hay nay dụ rất mình đầy thấy trong vai robot nặng đặc nòng chuẩn cũ lấy xa thi ra nã đất rồi chia thập tay rồi chia mình lão rút con cơm mắm chia trong vai robot để ông cha Aki Shino protein chụp còn đồng vai ở đó ai chỉ đóng áp chặt lịch hạt thì cặp bạn nâng ai chỉ đóng bật thi ni thập đây này xa thế là nó rất song cung này dùng Việt Nam trong vai robot ai chỉ đóng đi dụ ra thầm trời bóng khả đẹp trong vai robot phim hạt sát mà rốc thô thùm phá lịch ông bị lúc đồng vai robot ai chỉ đóng Yasser Arafat trong một nước nông Palestine vật thô ảnh ụ sau vỉ đại khu ảnh cốt xâm quả thêm tiệm nút miễn sạp bà gạt của ông phí mít chia đồng vai ở robot ai dị đồng bởi thiên ni thập ở đây của chụp tống xa thiên ảnh rốt xuân hạng bồ rấy sạp bà gạt lợi tín đồng vai ở robot ai dị đồng Ronald Reagan sạp bà gạt robot ai dị đồng ạ tình tạng bởi thiên ni thập ở đây xa hạ bọt ảnh định George Bush bị xe đời tiết bởi kẻ đục căng đại bởi kẻ đà nát bởi vỡ rịch bình đà chịp khám máy bởi ông bàn lại bởi phót lệ khá bởi vỡ rịch tiên ở Phra Phra bởi bác bởi thạc khám mạng nguyên bởi vỡ rịch kỳ nà chạc cầm phụ chí nơi ngày tìm ở phải 4 khai cả nhà năm bộ quân bởi môn rời cài sập bấy
bàn để sắp tốt nóng sẽ đặt một tí nít phòng đài. Cô bánh chạy chùn thả, vật thô ăn ụ sao vô rí đài phê mạc sắp, bởi một rốt hạ bị bá, nâng thân nặng đất nôm cho anh khu vô nơi bần đà vô tích chìm mất, bàn thoái phê kà rà nà, phê nâng xâm đánh phần hạc sạch trái, bệnh vỡ rít mệt đà chết khả mại chết tí sạc đá. Bệnh ông bán sốt bệnh rít hạ rật tí, đồng cầu tăng nơi khốn nông xa rạm mân tí, bệnh bạc xâm đánh bệnh nô rốt đồng xây hẳn lúc. Cứ bàn mốc ác sạch đòi bệnh rít đâm rết đọc lưu xa phạm bóng phát rồi bọc bệnh kà rà nà bệnh vỡ rít mệt đà chết khả mại. Đại bệnh ông miến bệnh rít kết thân niếm, nâng bệnh rít kết tình dũa đô lập bày lập bánh nơi phía pinh phía phục lốt. Tạm rồi dịa này xin làm bệnh phóng đọc lại là mình ách chạy nền nghiệp bàn rồi bọc bệnh ông một lời chết mệt tục hôn nâng bệnh chí đích Campuchia nơi cực cả lạc tiết sạc. Chạy xa đánh cơ đòi bệnh kà rà nà bệnh mạng vệ đạc sạch bệnh vệ đạc bệnh đà chết khả mái. Bệnh ông bàn bằng phình bệnh rít bố chân dịch cách đậu ở đồng ngọt đóng nơi cả tiêm tí ai kỳ rít bàn mùi rồi thị rơi chung chết mệt tục hôn. Bệnh ông bàn đặc nguồn cô sáng Campuchia nghe sợ mày sống cung rít nơi dung miền cả rít trong ràn rung rung lơ cực này cực bụi say nông cọp khăn ai kể rít con tệ tiếp xe đầy tiếp bờ chiếc thập bật tay mình chụp bạc xâm quán nông bồ nạp tiếp đàn đầy đọc pinh bồ rịt bồ. Nì chia đồng vai đò miên trầm lay đó có phụng của hữu đông hữu đông chia bí xa khả nông hà rô tê nây tu bà rà bọc cùng chia khiêm bà cạp nà khiêm cứ tầm vai con chào khám ai lơ bàn nâng bó đo áo đầy thua miết tập hôn nì vọt mô vinh có thoai nâu anh ụ xa vỡ rì bị sọc phù rồi bỏ con chào khám ai lừa ni chia anh ụ xa vỡ rì đó miền đầm lai chia bà vọt thị xa đó đông đông mùi ông bì xâm nạ ai ụ đông lô phó xoa mì tèo bà thiên nia thập ở đây nây xa thiên rà nạ rọt bà răng xe khai bí bí phó xe cứ bị phốp lô dương cứ mù lần chẳng hay miền bà tế miền nia cực bà tế tăng ọ hay Campuchia dương cứ nêu tông nè ni Campuchia xong ọ bà cun ọ cun chạy nai cặp bà ca ni chia anu sa vri đo miên đầm lai đo đong đong nong hà rô tê nây phè rìa nây tu bà bằng cung chì khiêm bà kà rô nà khiêm ông pi xâm nạ ai vô đông lô mà hà sê nà bà mộc kâm il sông ai kà áp mẹ kô tê đo chân nàm đo thông chìa amata nây bà chìa chết kô rê bà bà mục rốt, xa thiên nạ rốt, bà chìa miền nứt, bà chìa thập tay cổ rê. Khả nông chân nằm mùi bọn bà buôn rồi, chết sắp bà buôn. Hạc xa trầy nổ rô đông, mô ni niết xìa nụ, miền kê tì dù, thua bọn châm ra nà dụ, nâu Phiong Giang, rất thật thế này đó là ổ bàm bây bàm phát cứ rất thật thế này xa thiên nà rất bà chìa miền nứt bà chìa thập tay cổ rê thằng ngày tì đọc bàm bây mê thôn nà chân nà một bàm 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 rồi chất sắc bàm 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 sau chùn bò ai dụ và nạ sọ khạp lẹ ai đông lô mà hà sẽ nạp bà mục kâm mìl sông kì tì cổ rộp sà kà rạ sà nà hà chì tì bà phòn nây tù bà bà cung chì khiêm bà kà rà nà khiêm lô bà rọc bà nây chùn bò
ແຕ່ຢ່າຕູ້ປະມົງຄົມຈະຂ້ອຍປະກາດລະນາຂ້ອຍຄືຖ້າລໍປະໄປນະຖືອັນປີປາຍສອດກໍເຣຕ້ອງອໍຄືແນ່ໄດ້ປັກນັ້ນຄືຖ້າປູກແກ່ນະປັກລໍນະປັກຖືນັ້ນໃດຕ້ອງອໍໃຫ້ສາເສອັດສໍຈິດຍືງກຳປູເຈຍຍືງພ້ອມຖ້າຍຕິດ នេះគឺជាអនុសាវរីយ៍មានតម្លៃជាប្រវត្តិសាស្ត្រមួយទៀតគឺជាអនុសាវរីយ៍មកពីសំណាក់ឯកឧត្តមរ៉ាក់ស៊ីរ៉ាក់ប្រធានាធិបតីនៃសាធារណរដ្ឋហ្វរង់សេសហើយពិភពខ្វាន់សេសថ្វាយទូតប្រាប់បង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំ ដងដងដងណាអនុសាវរីយ៍នេះជាមហាមិត្តលោកសាក់សេរៈនិងលោកហ្វ្រង់ស្វាមីតេរ៉ង់ជាមហាមិត្តធំណាស់នៃទូតប្រាប់បង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំមិនដែលបោះបង់ចោលទូតប្រាប់បង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំទេក្នុងសម័យដែលមានទុក្ខសោកទុក្ខសោកជាតិទុក្ខសោករបស់ខ្លួន សូមថ្វាយបង្គំផងសូមជម្រាបគោរពជូនរួមជាតិបងប្អូនកូនចៅចៅទួតទាំងអស់